Gochaberi omanyete, amang'ana na ankong'eire iga amang'ana ambeire amakong'u ti onye nabo yaberete nonye na osoro iga akamanya kogenda gose na amasamba, timanyeti. Amang'ana ki agokong'eirie? Omanyete bono, risaga neri riamoeresa omanyete ntoigwananete narirorio, agantebia ng'a moretere ekang'ina iga nkaesacha iga bori mosacha nkabeka ireko. Kemunto. Kemunto oyio oyio gwatebire. Omanyete twaigwananete ng'a nkomoerera akang'ina, nkombeka are ekomiti. Ekomiti? Mosoti, ekomiti ya ebirundo botuko gose nere? Yaya tari eyio ya ebirundo. Komiti ki? Ey'obwanchani mborantebetie ng'a namotebie ngokora nde kende gionsi tagicha ng'anche maete ning'anchete kemonto nonya nankagete momaete. Aye bono naganetie aye, alafu tokagenda naki? Bono taigeti naende otumire chiama amagoro gose na ikomi gochia aria ontigire naende ere oro igoro bono. Lakini mosoti nagotebia egesang'ani keria kiamoeresa, riria ne rimwana ritiye, nkoigwa nkoigwa kare. Omanyete nindianchete. Lakini rende, inche bono ndoche ng'a narusire moyo, inche mbwati nonye baba boyio omwabo osoro, nonye na osoro okorora ng'a nonya nkare, enchera agakirete, amasambo okorora gake richoka tore echae, lakini inche ngocha kobora iga manya ng'a igo narachire ase eng'encho ya ebitorotori bire igaa. Otagete kogenda arari? Kogenda amasambo. Gokora ki mosori? Tinkonyara gose ng'irane bosongo amasambe tingotora nonya na echae iga aria narute kwende. Otete kong'anya korwa? Tinkorwa rende bono nki ngokora nonya na okoba pipo Yaani kwasinyire. otete kong'anya ase eng'encho ya kemonto, akamwana karia gaki mosoti, Bono abakungu baichire ekenyoro no ni bono tondochi inche, inche tindi monto. Bono nki omineti gokwana? Aa mosoti gaki. Yaani otete gontebia otete kong'anya gakore ekenyoro eke ase eng'encho ya kemonto. Bono Inche ndakoboria. inche tindi pipo, Tori pipo? inche tindi pipo kenyoro eke. Omanyete riria nabo kwarigetie gontebia aria riria narwete kwende bosongo. Ee riria kemonto agacha aganseria, nkagotebia ngoko nkokoriginde chinsa mbono nakonyorire. Korwa riria rinsa nchiane goika nkoro. Yaya rero Matuko ane ngocha nakonyora ominyogete gochia rogoro, mara gochi gose mwa mwa kang'ina mara nke omonto ominyogete omanyete chi nkorigeretie ne chinsa nkoete, ere nakonyorire. Bono to ogontebia buna otagete kong'anya korwa ekenyoro, bono nonye ndarari na inche tindi pi, naye bono kemonto okwangire. Tiga, bono nki omineti gontebia togontebia ntebia aye nyuma ntebia. Omanyete mosoti, tindi smart. Tari ng'a oyo tindi smart. Yaya smart ore, eeh. Tindi obariri. Ne risase, ne risase ore. Bono nkirire naende okominya okorigia ase kemonto kimbwate kire egento. Kwani Bono mbobende aya kemonto. kararora magega mbobende. Eeh. Bosio rende, naende nkirire nokorigia ase kemonto gaki. Bono aye kora iga, timanyeti naki naki bono oroche togokora. Inche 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 ase eng'encho tindi pipo, ntaete tobe pipo. Nonye oranche nkonywa, omanyete nonye na akanyomba kane iga aria gasarekire. Naroche ka- kaomokire kaerire, bono inche bono ase eng'encho noroche buna amagoko ane nimbwate chinguru nabo nkooma, nabo nkooma buya sana tosoeme tomenye, tigara na egesagane keria kiamoeresa, riria na erimwana. Bono ndago ndanche norang'anche. Bono omosoti buna ore buya iga, inki keragere nkwange gaki? Okay, kora iga, inchuo aye. Nabo tokoenda tomenye, naende nonya na omwana, ninganchete ngatagete omonto okong'omera nonya na enyomba, risamwera narusetie bwa omotureti aria noo rire enyomba aria eguni, rikorokoro ria oyonde nasugumerete korwa roche, riaaa nyabuto, noo rire aria oche kwang'omera ekwende, enyomba rende Igo tomenye. tobe pi eh. Akwangoki tiga nakobwata gaki buya, lakini lakini obe serious nde Hey! Bibi na bwana, nkai tokobaira tomobwatani bono iga eh? Mosasiroti ki momanyete toraire ababwatani? Basasiroti abaki. Kemunto gaki naki tari tari ng'a mbobe. Ng'ai okorwa? Kai nkorwa? Eh, korabwata. Eh, Nyuntana, nyuntana. Eh, koratiga omanyete egento otamanyeti ekemo, ominchori imi, tang'ana mwaseraibu. Tiga kong'akera chinkobi. Ah, Tiga nangwakera chinkobi. kong'akera chinkobi. Nangwakera chinkobi. Aye. Eh, Mosoti. Nkwangete mosoti. Bono gaki nakwebereirie kemunto omanyete amatuko amange, Eh. ng'a ninkwanchete ninkwanchete mpaka nabeire akamosi. Yaani moso moso tokaigwana buya. Igo naende Bono oyo gwachire ota- gochaberi. ota- tatang'aneti, Eh, gocha- tokaigwana gocha- buya. Aye neri mwana, aye neri mwana. Otete kong'akera mosoti. Gochaberi. Kora ki? Ah, ah, Bono inwe bana inche bono oyo okobua. Komobeka ande ise mosoti ng'a nagotebi. Okobwancha bono. Kande inse, egesagane eke, egesagane eke, kiaweresa. Ngwamotigete, ngwamotigete. Eh, namotigete. Nkire nokomboria. Lakini obari Inche- mogote inche- kwanyara ndiga. Obari mogote Ngocha narabichoka, ngocha narabichoka. Ngocha narabichoka ndige ng'abere. Egesagane, rara nsa. Aye. Ucheberi ng'abere, Aje. natigire. Aje. Aje. Rari egesagane kiamweresa. Natigire. Natigire pinche. Ngokwabera. Yani, yani. Wapana kabisa. Eh, yani okaite okong'ura kero mosoti Njokonye, kenyorete. njokonye mosoti. Ong'agoka, kirwa, kire kirwa moyo. Motige. Karwa, karwa, karwa rare. Karwa rare. Ekanieko kete narosa. Nchwarore. Yani mosoti. Ngotebiri kori. Tegerera rimo yoka. Tegerera. Korurero. Eh, teba. Bwata ogoto. Oyo nomosubachi one, naki oroche. Oyo, mosoti na abatu bono, aye. Twakorania naye. Kwaigure? Twakora kwanzira rero. Tinkonyora ng'ina mo. Yani. Tinkonyora totigane. Yani mosoti yani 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 ogotea gochaberi gwantiga. Yani Korurero tinkonyora ng'ina mosoti. Yani otari buya mogokora. Gaku. Tari buya mogokora nonye inu tari buya mogokora. Tari buya mogokora ki mai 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 atari ga mogokora enkucha chage enkobe bake. Chaka mokomobwata ine igo ebitore bisende gochi motu. Chaka monyore abana babwate amate ya ebiuro birombeta. Chaka moumame ase mogochi gochi. Nki ekenyoro eke gekombera iga inche nkwenande, inche nkwenande ninyeita bono. Mosati igo kwagenda. Inche nkweng'enta, inche nkweng'enta ande omonto antarereti ng'eng'enta.